Pini labang so video long nalitum aphan labang ke birta ki misi nangwan piglo kopi birta ki mema labang ke no nalitum labang so video along si tekpon long ekpo nalitum la so YouTube channel along jong si naka hombre milang pulde ke chingon pe nalitum subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon tane non pathek pen kopi birta ki mema la so puthak le pathek pen lang polonang la pen chethan polonang tane non pathek pen chethan polonang kopi birta ki mema labang ke nalitum non la screen along thek polong exi presented by Karbi Cultural Society mate KCS hin pensi ladak isi notice ki people lo mate kapiklang pon lo kopi son se kapiklang pon mala bang ke nalitum thek pon long ikpo long bi chidu music school non ilitum lakar biang long ar lostame pado ponigelo ba ingpu ponigelo labang so school long jong si komane kacharli dun music anat kacharli dun jining hang polo tangte nang litum prabjin pen admission bang and nikon labang so admission na puthak le non ison sonia lam labang so video long chethan ponona nalitum video kicheng pen kijut anlang iklo pulte detail salam ba nalitum chini ponikpo lapen school amen lo ba isida office amen lo danalitum thek ponlong ikpo long bi jidu music school lapen kapater pipon labang ke nalitum dak theklong si Karbi Cultural Society KCS hin pensi kangpu pon iglo lapen non la nalitum la screen long ke thek pon long bom labang ke admission a notification lo la se adim labang ke kunatma pulotang te nalitum dak theklong si Karbi People's Hall Taralangso Difu Karbi Anglong Assam kapadoponji ba adim labang ke Karbi People's Hall along lo Taralangso so adim si labang sa school labang ke padoponik po lapen 2 days training every week mate hafta isi along ninian si alang litum labang sa school bang ke ingpu ponik po lapen padoponik po hafta isi along ko PPR ni si dag kapadoponji ma pulotang te arni labang ke kapathik pon labang ke dag langdam lo pulte Saturday lapen Sunday arni si pathik pon lo lapen Saturday arni pulotang te arni kang sam bajigi thom pensi labang sa school bang ke ingpu ponik po lapen cheng ponik po lapen Sunday arni labang ke kapathik pon labang ke adap porphai 9 AM pensi pangcheng pon po lapen lason dak nang litum dak subject available labang ke nalitum thek pon long exi ko PPS son sinalitum labang sa school long kacharli long jima pulotang te dak kado kawe pen dak pli ando ki pipon nalitum dak theklong ji vocal do lapen tabla guitar lapen keyboard lahaya son bang pute nalitum labang so school long lo ke nalitum charli dun long ikpo vocal polte labang ke lun kilun lo nalitum stami chini lo tabla polte cheng kithip lapen son thak la guitar kardeng lapen keyboard keber lahai lo nalitum kolobang si kacharli dun jima lata nalitum ninghang pen chongwai dun iklong lo lapen admission lapen monthly fee puthak dak langdam lo na monthly fee lapen admission labang ke nalitum la admission fee lapen a form anam pensid alanitum dak kapathik pon pulotang te pharo follow mate 500 lapen monthly fee labang ke dak kapathik pon labang ke 400 ansi pathik pon iglo lapen nalitum jong siklar dak ba detail salam nalitum chining tung pulotang te labang so dak pipon a number long nalitum call ikon lapen dag nili number ki pon pe dolang non isi dolang jong si labang so number long la non nalitum la screen long ke thek pon long a number long jong si phone ledet ba contact long ledet pulotang te nili fan stamina homre ikme lapen nili stamina litum fan details salam nang thanik po lapen non isi dolang contact number nili screen long stami dag bi pon pe delo tene delo las nalitum na contact to las number ta nalitum long ponik po ase prabjin pe nalitum jong se charli dun jining hang pulotang te komane interested do pulotang te nalitum labang ke admission and long lo lapen arta aputhak langdam lo pulotang te arta stami ni lidak labang so lu long tok pon ting ne delo arta labang ke nalitum ningkan la it pen lo te chok lo ba it pen la charli pen asap so knowledge ludak chat jo la anar talo te
labang so school long make admission and pidun long lo lapen somar funded kalilo labang ke arleng ke the ba arleng ke sar jong si interested do pulotang te nalitum labang so school long nalitum admission and pen charli dun long lo lalo nalitum la thek pon long exi form nalitum admission jong se naim te form isilong ji holo so form anam labang ke sikai sita nalitum pinang nelo lapen labang so form en am det pen kosong si ka fill up poneng jima la so puthak stamini li non nalitum pan nam piklang ponek po lapen puthot adim labang ke nilin nang pachini thule thot po karbi people hol tara lang so long si padoponik po difu kar biang long lo laki is pupe west pupe lo jong nalitum jong si ninghang charli dun ji ninghang polte labang ke admission and dun pen charli dun long lo lapen hafta isia long bate 1 week long 2 days san si labang so school bang ke open ponik chot po saturday lapen sunday saturday arni pulotang te 3 pm ben si arni sam 3 pm ben si chengpon po evening time lapen sunday pulote 9 pm but diakta 9 am ba morning apor si alang litum pado ponik po lapen subject available labang ke nalitum thek pon tulongi vocal doji tabla doji lapen gator lapen keyboard lahaya son si dak charli pon long po admission fee lang namlo pulotang te admission fee farok po mate 500 one time si nalitum payment pinang chot po lapen monthly fee labang ke nalitum daki pinang si 400 an pinang po lapen contact details ba nalitum ladak thek long si la so number long nalitum follow te dak details salam bangkel lang long ikpo lapen non pathek pen la form ka fill up nang ji a process le lang pon nang lapen chethan pon thulona lapen nalitum la screen long thek pon long exi la hello long bi sidu music school labang so admission of form lo labang ki cheng sin nalitum dak photo labang ke pabon ignang po admission ke andun vegji ba abang pu abang pi a photo la sodim pabon po photo nung nalitum amen chetogi kon lapen enrollment number labang ke oda admission ahut si alang litum dak fill up ponik po enrollment number labang ke lapen ke chengsi name of applicant in capital letters bate abc la ada ke the ba me ke the pensi labang sodim nalitum amen chetok nang po lapen date of birth bate la amhang ke the garni atarik ba date labang ke nalitum dak fill up nang po date of birth lapen hola admission ke andun vek ji abang arlo soma pin soma lat tamen alitum male pulte labang ke pin solo lapen female pulte arlo solo la son tak read in class lapen alitum kona class si kacharli ma ba non kacharli boma la so a class stami details da mention do nangpo jong se school charli lepin pen stami alitum labang ke charli do nong lo labang so music school long bang ke lapen father name ba guardian name nanglitum la sodim to nangpo lapen present address da details arong amen pen chenglok POPS pin number lapen district konat pen mala tanalitum las so box along fill up na po la present address lapen contact details nalitum dak pen kipido nang ji kinang sot lo contact details pulo tang te labang kinalitum phone number lo lapen subject copy subject sinalitum kacharli dunjima la tanalitum dak mention po nang po vocal bolte vocal tok dunang po lapen guitar pulote guitar lo lapen tabla pulote tabla lo lapen keyboard pulote keyboard lo labang so subject along kitok nang ji kinang sot lo lapen labang so form halong ka fill up po nang ji labang ke la box along ke doan bang ke capital letters pen an si fill up nang po lapen la halong bang ke la small letter le pen le talks tame thang problem ke aviji lapen la box ke doan long ke na tum capital letters pen le dak tok ikon lapen signature of guardian signature of applicant do jong si osomar aphan polte dak guardian signatures tame nang ikpu lapen anda ka apply vek abang pu ba abang pi signatures tame ladak bangke pinangji kinang sot lo lapen la beran mangan alitum fill up nang nelo la bear bangke office use only lo la bangke alang litum da KCS ahin pensi la bang so form bang dak fill up pon ikpo lapen dak sign bangke dak principal assign pi pon ikpo lapen copy subject ma lapen ko aning kan malai bangke alang litum dak office use lo la bangke la important avelo lapen nalitum la ka fill up nang jason an bangke dak si details bang anili nang than pachini pon iklab lo ase ana rabjin ben nalitum stame charli duning tung porte admission and duniko nili stame admission bangke and dunikpo lapen nili deta lilo dagne nili jirpo atum stame nili pachini iklab lo alang litum stame admission and dunikpo ase nalitum stame admission
endunon lapen Charlie rapelo na hodak lapen labang so video na litum unan ki share porigon karbiang long aras tami panaik nang lapen pacinik na lapen ning ki hanga tum duta haiji minel hai music hin ke Charlie tum lapen lason thak update ba lason thak video na litum kelang long versi pura labang so YouTube channel labang ke na litum kaching hon pen subscribe ikon lapen video ke share ba na litum te negri ang ton pachi thangik nang share ponikon labang so video labang ke ang depinia video labang ke online ton ponik nang lasidumi thakmi kadu kavi Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado ana panstami nilin pen kardong.